און די הייליגע חובת התלמידים, מען ווייסט ער איז די האט געזאגט אז פון אונזער דור, ס'הייסט אונזער דור מיינט די דור נאך די מלחמה וואס דארט מען קען לערנען פון זיינע ספרים, איז ער באמת די רבי וואס האט אוועקגעשטעלט אין די חינוך אז מען לערנט אביסל אפ זיינע ספרים טיף און ס'ווערט יעדער טאטע זאל עס דורך לערנען, זאגט ער אז די גרעסטע חורבן היינט איז, אזוי זאגט ער, די גרעסטע חורבן היינט איז אז די קינדער פילן נישט אז די עלטערן מיינען זיי, נאר די עיקר איז מאך מיר נישט קיין בזיונות, אנדערע די טאטע די מחנכים מאכן זיך א מהלך ס'דא א certain box וואס יעדער איינער מוז אריינ fit ן אין די box, און איך זאג נאך מער אז ס'ווערט כאילו היינט א קינד איז געווארן א ATM מאשין וואס דארף אים ברענגען נחת, יעצט טאמער למשל די קינד מאכט זיך שמוציג ער ברענגט נישט נחת, דערהרגעט זאל ער ווערן, ער האט נישט קיין זכות קיום אויף די וועלט, אויב קען מיין קינד אנדער די קינד דארף מיר א גאנצן צייט עפעס ברענגען, דאס איז די וועג, און ער גייט אריין זייער זייער שטארק דערויף, אז דאס איז געווארן היינט א חורבן מיט די חינוך אויך, איין מלמד פאר 25 קינדער און יעדער מוז אריינגיין אין די זעלבע מציאות, זאגט ער פארקערט מען דארף אריינגיין יעדעם איינעמס נשמה די זאך זאל קענען גיין, ער זאל קענען פארשטיין, זאגט ער די לשון פונעם פון אים אליין ספעציעלער איז, ולא די לו למחנך עם עצמו לבד יכיר. ס'איז נישט גוט אבער דו אליינס קענסט, דארפסט וואס דען? דו דארפסט דעם גאנ דארפסט דעם קינד געבן א עקסטערן חינוך זיי קענען אלעס פארשטיין. און מ'זעט די גמרא מסכת סוכה זאגט די גמרא אויף א אתרוג, אתרוג שגידולו בדפוס ועשאו כמין בריה אחרת פסולה. א אתרוג דו לייגסט אריין אין א פארעם און ס'וואקסט יא, אונז האמיר א אתרוג ס'גייט יעצט וואקסן ווי א מעלאנע, עט עס זיין פסול. דאס איז ממש אסאך מאל מ'זעט קינדערלעך, א טאטע און מאמע האבן חתונה מיט א certain expectation, זיי מאכן זיך א פארעם, און אלע קינדער מוזן אריינוואקסן אין דעם פארעם. דאס איז פסולה, דאס קען נישט ארבעטן, ס'איז נישט קיין מציאות. מ'זעט אין פסוק יפקד ה' אלקי רוחות לכל בשר איש על העדה, זאגט דארטן רשי, אמר לפניו רבונו של עולם, גלוי לפניך, דעתו של כל אחד ואחד ואינו דומה זה לזה. משה רבינו האט געבעטן מנה עליהם, אנדערע האט דער אייבערשטער געבעטן זיי מנה איינעם מנהיג שיהיה סובל כל אחד לפי דעתו. יעדער טאטע וואס האט צען קינדער האט צען אנדערע מיינונגען אינדערהיים, צען אנדערע נאטורן אינדערהיים, יעדער האט אן אנדערע מין וועג, און מען דארף יעדעם איינעם קענען סובל זיין, יעדעם זען וואס ער קען גיין. פשט אנדערע ווערטער, ס'איז זייער זייער קלאר אז איך דא מוזן מיך אפשטעלן, איך וויל נאר זאגן, איך האב געזען שטיין פון הייליגן חתם סופר, און איך וויל עס קלאר זאגן, קען זיין איך לערן נישט גוט פשט, וויל איך אליין צולייגן א חלק, דער הייליגער חתם סופר זאגט אז מען זאגט ישימך אלקים כאפרים כמנשה זאגט מען שטילערהייט, זאגט דער חתם סופר, פארוואס זאגט מען עס שטילערהייט? ווייל דאס איז נישט קיין בקשה צום קינד זאל זיין ווי מנשה ואפרים, ס'איז א תפילה צום אייבערשטן, איך בעט מיין קינד זאל זיין כאפרים כמנשה, פארדעם זאגט מען עס שטיל, זאגט חתם סופר, ווייל ס'איז א תפילה. איך האב געטראכט מער, פארוואס זאגן מיר שטילערהייט ישימך אלקים כאפרים כמנשה? ווייל איך וויל נישט גיין זאגן פאר מיין קינד דו זאלסט זיין ווי אפרים, דו זאלסט זיין ווי מנשה. איך וויל מיין קינד דו זאלסט זיין דו. און ווען איך וועל מצליח זיין אז דו וועסט זיין דו, האב איך דיך ארויפגעברענגט צום בעסטן פלאץ וואס קען זיין. ווען איך זאג פאר מיין קינד ישימך אלקים כשכן, כ cousin, כ ברודער, האסטו געהארגעט דעם קינד. איז ישימך אלקים כאפרים כמנשה ווען ס'איז א תפילה און איך בעט אין שטילערהייט דעם הייליגן באשעפער אוודאי בעט איך דעם הייליגן באשעפער זאל ער זיין ווי די צדיקים, זאל זיין כאפרים כמנשה, בך יברך ישראל, לאמור. ס'איז א געוואלדיגע ברכה וואס קען זיין ווען ס'גייט בתורת תפילה. ווען א טאטע קומט אהיים און זאגט, האסט נישט געזען אין בית מדרש ווי יענקל'ס זון האט זיך געשאקלט? וואס קענסטו דיך נישט אזוי שאקלען? ווייל ער קען נישט, ער איז א גרויסע גראבע box, ער קען זיך נישט שאקלען אזוי, וואס ווילסטו יעצט? דו האסט נישט געזען, דו האסט נישט געזען ביי די חתונה ווי שיין יא יאסי געטאנצט, וואס טאנצטו נישט אזוי? פארוואס עסטו נישט אזוי? פארוואס ווען דו עסט ווערט שמוציג דיין קאפל? און קוק ווי שיין ער האט געגעסן, אזוי שיין. על כל פנים, א חלק מען ווערט פארברענט ווייל ס'איז נישט כל אחד ואחד, יעדער איינער האט זיין עקסטערע פלאץ וואס איז דא, זאל דער אייבערשטער העלפן איך און בעזר השם קומענדיגע וואך וועט מען ווייטער אם ירצה השם ממשיך זיין, שעפער זאל יעדעם געבן פאר יעדעם איינעם עקסטער שפע ברכה און הצלחה הרחבת הדעת און מנוחה, וואוילע לעכטיגע קינדערלעך, זאל מען קענען סובל זיין כל אחד ואחד, און פאר יעדעם איינעם זאל אראפקומען זיין צינור פון הימל, מיט די גאולה שלימה, מיט א פרייליכן פרייליכן שבת.